seniman dengan masyarakat bersatu untuk mungkin. Kalkudian, Lintang Alas, pasti. Titiang dasar ngajarin, mana yang mangkin baca apa. Dia jam malam, Bapa ngeraos itu, ya. Sing ada yang lain, dia jawab malam. Pekerjaan lain, kedua, Paman. Sing dadi adéng, lamun telah ngalih tegak, ya adéng, sekarang kampung untung kan sanjang, sanjang. Ini badan mandor urang kawan. Apa badan mandor urang kawan? Saya betul, apa kawan? Wah, lo gitu, pemekas itu nah, aku bakal menang bersih penuh. Siap. Mau bersih, mana mana dia? Cek. Ya, cai nika. Ida apa kamu nikah itu? Saya nikah. Terus lemah ini lah kamu. Ya. Yo, tuh, kira-kira neraka, tuh. Dewa ngajari, putra sing dadi, mbok sing dadi. Aku baca medal, baca bawa. Ternyata lu ganti kursi nih. Hei, bener aku ngarang kali kursi. Anget. Anget. Pak Haji Bendesa, dingin kan? Hah? Dingin, anget, dingin. Kaki aku ngarang kali ngadar-ngadar. Lah. Nah, nah. Jadi, bukan lawan ni, Singosari juga. Benar. Juga betul. Jadi, semua juga bagus juga. Panjang rokok juga. Lodeh juga. Lodeh. Kenapa? Lo lodeh. Aduh, oh, lodeh. Anu, main gede, pada di depan. Apa, eh? Gendong, anu, gendong, anu. Oh, Pak Haji, apa modal? Apa, ada apa, Seban? Ada apa, kalau kan, Bang, tidak, saya, tidak, Pak, Bang, sih. Nah, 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 weh. Sakéwala Bang Haji. Ya. Yén nepang pun, harus kelihatan tamané. Oh, misi kelihatan taman. Oh, iya, sing, sing, sing. Oh, bukan benar, bodoh. Oke. Nah, cuma benar, bodoh, nih. Wah. Nah, dia mau kita mau kita cepat. Jagat sampun wénten jaga baosang Cokor Déwa dahat. Yén dados tunas titiang raris sayangan Déwa titiang. Paman Ngurah, kita masih bawa dana-dana mantra sareng makejang. Né suba ada di pasih. Sekonéné gelah lakar nglanturang bebaosan. Beli cening bagus pinaka putran gelah. Dadi konén ada tangkil di ajeng gelah, paman suba ngaturang, paman. Yén inggih punika kemana nu titiang mangda sepisan Cokor Déwa mabaos ring Ida Hyang. Yén alih patut sing mula kita. Sampun, sampun. Suba. Nang tegarang pang tatas. Inggih, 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 Ida Hyang sampun. Dumadak sida nyén lantang tuuh I Déwa. Mara kadi rasa I Déwa raosang anggan I Déwa suba tangkil di ajeng. Suksma I Déwa. Durung matur sisih titiang Ratu Déwa. Kéwanten ampurayang pisan. Dongé wau titiang kantun ngiringang Ida Beli mangguh wirasa ring titiang. Mawinan kasihan titiang pedek tangkil ring ajeng Ida. Sing ndang teraosan cening ayu. Pamekas cening bagus, ya. Saha sarat ibu nawinang ibu ka Ida. Kéto masih pangabih linggih jak makejang sida tangkil dini di paseban. Mula ada né sarat baosang ibu. Pamekas té Paman Ngurah. Makelo suba gelah sing taén ngraosang kawané cening mantu. Apané jani ada galahnya utama? Gelah maraosan malu kapining cening té pamekas. Apan liu pakrimit panjak-panjak di jaba puri. Ngraosang koné mantun gelah bisa mamatua. Bisa ngejang linggih gelah dini di puri pamekas ipun Paman Ngurah. Bersih, ibu dados ning ajeng sikian titiang. Wénten titiang kadi mangkin, gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang ring sikian titiang. Yadiastun titiang gumanti wantah mantu ibu. Kéwanten sayang ibuné ring titiang, sat gumanti kadroyan tur ibu. Sat gumanti oka ibu ngrupa sikian titiang. Sing lempas cara raos ibu. Apa kémawinan ibu sayang tresna kapining I Déwa? Apan I Déwa masih bisa ngaksamayang yéning ibu pelih? I Déwa ngaksamayang. Dija ja kuang ibuné, I Déwa masih ngaksamayang. Dadiné patuh majalan bakti Déwa kelawaning ibu anggon I Déwa matua, kéto masih ibu nganggon I Déwa mantu. Awinan prasida té I Déwa kadi rasa buah basang ibuné sing buin mantu ibuné. Kénkén sing bagus ini. Duaning sampun ngejang pisan. Iya. Kalikan amat sampunang malawani pacang. Yang pamekas amat kabeh. Yang ada sisa pamakan banyak. Wantah punika swadarman titiang nganjengang linggih Cokor Déwa mangda prasida kantun sumuput panjang. Kéwala ingetang pesan baos ibu ini. Riwekasan sing mula cening lakar ngisiang gumi dini di Kuripan. Né jani mulai Déwa mataki-taki malu. Ibu nak suba nyangsan lingsir adané sing kéto paman. Sing kena bana urip pemilih né. Disubané made puan ada peteket ibuné, I Déwa ngisiang gumi dini. pesan I Déwa ngomong panjang. Jelé kelawaning melah puriné dini di Kauripan mula sangkaning panjang. Diolas da pesan nganabang né madan mara panjang. Tur maning disubané kelod jagat I Déwané maniang. Ditu ngeringa masih Déwa. Sing makejang anaké belog. Da pesan I Déwa nyapa kadi aku. Yén ada I Déwa nepukin anak masaput, diolas da pesan kadén aké gesek gitu ya. Ngresep I Déwa. Sampun, sampun saya, sampun wénten pengabdi ini. Satmakaning Déwa kelawan tengen ibuné Bapak Ngurah. Panglungsur titiang mangkin banget ring Cokor Déwa. Duaning sampun sayaga Ida Hyang Kala Ida Hyang. Énggal mangkin keturunan. Napi gumanti utang pinayun semua. Oh, sing saja kéto. Yén sing paman maupun matur usah kapinan gelah. Pamekas kéné cening bagus. Ada adané putusan uli jagat Depura. Apan ditu di pura Depura ngwangun karya ageng. I Déwa masih makelo sing taén tangkil tumut ka puri Depura. Né jani ajak pesan adin I Déwané. Pang sida né I Déwa ditu marengin, nyarengin karya yadnya utama pang sida mamargi antar. Ya, mangda sareng ngajetin swakarya sané. Wah, bener, cinayang bakti I Déwané. Ibu, kéngkéné, yén gumanti asapunika sedeng becik pisan, Ibu. Kéngkén? Titiang gumanti pacang mapamit. Titiang pacang tangkil mrika ka Puri Depura dongén kadi baos Ibuné wau. Sing titiang nénten ngelénin tangkil, Ibu. Sedeng becik kadi mangkin, beli ngiring mangkin tangkil. Mangkin, mangkin, mangkin. Titiang wénten matur ring Agung. Tatkala wénten utusan rauh mriki ring kita dadi lingsir, Ibu Cokor. Sampun titiang ngiring kita dadi lingsir. Nedunan Bhagawanto duwéné ring pamrajan, ngindikang indik pada rasa pamargin Cokor Déwa, duaning jaga ngeringkan alas muncak. Paman suba manunan tak pinang Ida Bhagawanto. Inggih. Mengkéngkén koni paman. Ida raris maosang rahina mangkin ngantos bénjang ten sida ten batos nglintang mati. Dadiné sing luung kuasané. Ten becik kuasa madaging kala caplokan, madaging titi pegat. Kala naut sapunika Ratu Agung, yan dados sunat titiang. Jadi malih kalih rahina titiang parekan Cokor Déwa jaga ngiring pamargin Cokor Déwa nuju mrika ka puri Cokor Déwa Ratu Agung. Itu pun ini mungkin ini. Sapunika sakadi atur pangabih kuwi nénten pisan wénten lényo. Yén dados sampun pinunas titiang, pamargi sané mautama, bagus Palungguh Cokor Déwa marginé. Napi mawinan Palungguh Cokor Déwa putran Sang Ratu Ratu. Sumaya punika manusia pacang menang Palungguh Cokor Déwa sampun. Kemudian lén ini sumpang Déwa semun di Déwa ini. Kéngkén? Nggih. Paman. Itu masih Paman Perak. Inggih, titiang. Yén paunduhan bakti Paman té kapining gelah, kapining linggih ibu gelah. Sing sida nyén bergelah lakat nampéné kuwi. Kéwala, di tapangan buka jani sareng sang kayu gelah pang sida digelis gelah tangkil ka gumi Krida Pura Paman. Yén cara garapan gelah di melo. Sing ada nyén raina lawan bang letah Paman. Makejang raina keluar Paman. Oke, oke. Betara munyin di Perak. Ila-ila menekan lingkar alas menekan. Puniki sanapuk mangkin, mangda nénten sangkaning tiasa kénten Ida pianak. Jaga nodya nglita ka jagat Jogja. Jaga nyaranin rain Ida jaga ngemban kawéntenan karya. Mangkin puniki sanapuk. Éling malih tangkil ring Ida Hyang Bhagawata. Mangda Ida mutusin mapahayu padéwasan puniki. Mangda ten wénten kajinawan ring sajeroning kumadi. Nah, kéné sih. Beneh pesan buka atur ni Paman Ngurah. Paman Sekar. Apang mamuuk pesan kéné putran apang sida mawali ka Puri Dapura. Ibu nyén sing bani mutusan apan Ida anak nak lingsir nyuli kuliah. Ibu nak tunas. Yén Ida mutusan pang sida Ida lunga, majalan, ibu lakar ngrasa tiang di puri, yén sing laksamang pesan ibu ni, sing sida ibu nagingin. Ayo ni. Mangda yang mulia, yén kayu keras, apa juga, itu kalau yang sehingga sing ada ini, Paman. Oh, Mas, Mas, Mas. Nika sampun ngiring mangkin tunasan ring Bhagawanta. Inggih. Mangda dumadak wajib wénten lepas ini pemangkin kekuningin. Lurah, itu masih Paman jam kerja. Cening, yéning kéto mai malu ka purian. Ibu tangkil ring jenengan lingsir, Paman saya kan lihatnya ini ngerastiti di pemerintah. Nggih, nggih, nggih. Dumadak, dumadak wénten yadnya baca angin lepas itu ya. Dua benar ke Paman. Kita semua ini. Iya. Ulun saja tuh, kemudian lintang alas, pasti. Titiang sampun aja, mana yang mangkin baca pemati. Dia jamana bapa ngraos kéto nyén kanumasan ring Bhagawanta, cai da marasa kenel. Ya biasa ada pamutus Hyang Bhagawanta, ada pajalan di jalan, dia sangat si kenel. Bapa mapesen kéné dan cai. Bapa nyerang dengan bapa misi, bapa putra kéné dan cai kéné. Yén ping padi ada sipta apa ja, dia ja kadi kéné ci. Rasan ci rasa ada sipta apa. Énggal ci patut. Inggih. Kena pun bapa mengingin kéné kena bapa. Ih, tenang malih. Palungguh Gusti sumangga ring bakti titiang ring Ida Bapak Putra. Panika titiang. Nak ngalih pun basa melah, yén sing jep, lur malu. Oke, kok mana? Isi kala jablokan. Betul, kok kasih. Kayu di luar kok, nah. Jadi kan, yang tak perlu. Nah, itu, toh. Yang ke pemain bagus ya. Ayo, kita kayak gitu. Nah, ini pakai. Sira menuin cang. Ayo. Wih, ramé. Suksma banget sampun rauh nonton. Petak luar biasa, banyak terus sakti riki ring Pura Dalem Tembayun. Suksma banget. Tepuk tangan buat Semariang Saraswati. Pak, gedenan nih, Pak. Sakit belum? Halo, Pak TPRI, gedenan nih. Wau nak wénten sira tiang jam 5, mriki ajak Pak ké wénten kursi liu. Semet-semet payu ade nak balih, ternyata luar biasa, banyaknya luwih hebat-hebat. Suksma banget. Produksi titiang, coba titiang, sareng sami, penyangga luwih. Nika PKK nih baju setelan kurin PKK. Wih, kompak luar biasa. Setelan kompak, payas kompak, kopi kompak, pahit-pahit. Semangat begitu ben ngalih. Pokoknya lihat center, puting beliung ada bung. Ayo niki, besepat yang ada ya hujan. Sing tukang kerahé sakti, dokter sakti, melinggih ring Pura Dalem, ledang, dicayang semeton sami, makan sing sakti semeton iki. Mulai mula petak nih sing nawang, daerah seni, penabuh paling mriki senior-senior ini ya. Beli penyangga boleh, orang mencelap, mencelap, sitak-sitak. Ampura, Pak, kawan dalam kocokan, pragina berarti. Itu dia mager seret, betul. Suruh nas ledang, nasanganan nasi polih, pan mencah sepat payu. Udah sing misi lampu ya sih. Padahal memang ini sugih. Beli lampu sih gitu. Ampun. Nah, sira uning berkat tiang niki melibas DPR ini udah ada punya lah dua lampu. Nah, tadi mangkin nak belum enteng ngalih penonton, ewah. Makanya pilih-pilih mak panitia niki paguyuban pecinta drama gong lawas bingung selain dia center di Jatang. Nak ewah. Remangkin bersyukur aja nama balik. Makanya bingung di jadi alih yang ini bisa saya mau balik. Udah lagi dia kayak bayarakan drama aja pak balik. Makulana makudusi kan pecalang tuh kan. Makanya sakit hati di Pergino. Dan gue yakin suksma banget sampun ledang nonton. Iki mari ngajak seni dan budaya Bali. Sakéwanten ampunang kali ini deh nih. Ini udah kiap sabrak biasanya. Enak Pergino biasa kalian penonton. Karena bingung. Mangkin Pedro lambalang, Pak. Loh. Ada pergi balik. Nah, ini. Apa gambaran itu? Ané mara. Berdua. Apa tuh? Dua masaut alit. Gamelan apa tuh masaut? Gamelan nak majar-ajar. Ajar-ajar. Ané ngadang gamelan majar-ajar. Apa tuh? Anak ini nak sur meroras. Ajar-ajar, Teguh Lawang, Besakih, Pedarman, Dalam Guling. Ini pernah aku. Coba gambarnya. Si pesu cocok. Nggih. Lah ngomong. Lo ngomong ya? Ijo nih. Di petak. Di petak. Oh. Ci ping kuda mai ka gumin petak. Tumben. Tumben ngatur kéné dané penonton. Yén tumben, cai apa tumben apa cang malunan taén ngumbel ngerasanin gumin petaké. Pantes. Masaka cai antusias. Masyarakat petak masih tetap menunggu penampilan orang ledeng. Oh, mula sekan ditunggu-tunggu. Baru kan sret. Dan yang mangku bengong. Artinya, Ratu yang mangku memastikan, iya, iya, Pétruk asli, Pétruk. Artinya, mana cuma asli. Ampura, jeroné. Nang tulinya sinang desa, ampura. Matur titiang, nembé titiang. Wénten, wénten Gung Ariana, banyak menengayah naik ka becak, nén malu nah, ketahuan. Nih, sekobong. Bangsat. Woi! Tuh, perlu berkat Gung Ariana, berkat penglingsir di becak. Benar. Gung Haji, Gung Haji judi. Eh? Gung Haji judi. Gung Haji judi. Kartu. Kartu. Gung Haji judi kartu. Anu makal di becak. Makal musuh cang. Makal becak, mulut musuh cang. Wah. Ada sing ngidol main, dot kéngkén pekak, dot hidup apa bangko. Sing buat liwatan. Oh. Itu ngomong gitu. Oke. Anda sebagai penabuh, tolong mengertilah. Adi mana, adi penabuh, ada yang ngayah di pura-pura, ada yang ngayah enggak. TVRI, ini apa tahu, Bang? Apa? TVRI. TVRI. Sing ada TVRI di pinggir, kan, ngerti? Oh, sing tidak. Melaju ngomong. Enggak. TVRI. Sing mara nawang TVRI. Nyening éngkén. Ing TVRI. Uling hitam putih TVRI ini cek cek oké di Pétruk. Sampai dinikmati oleh masyarakat sekarang penampilan apapun seni budaya Bali berwarna, enak dinikmati oleh masyarakat Bali berkat TVRI. Ais. Oh, ada tuh biasa bergaul aja. Biasa. Oh, berarti tawang tukang syuting-syuting. Tawang. Udah sih. Nih, nih, jadi kenal. Oke. Nih, nih, jadi. Oh. Oke. Pegawai baru tuh. Tapi baru orang maksudnya gitu. Saya kenal kan. Tadi sebetulnya saya gitu. Ada bidang, bareng ajak idola. Oh, tukang syuting. Tahun udah kan syuting ke TVRI. Wih. TVRI bisa melestarikan untuk penampilan seni budaya berkat ada lokasi di Pecak. Aman kata kata. Berkat Gung Ariana dengan Gung Haji Judi. Enggak. Gung satu. Itu berkengkeng. Ada Gung satu ini dak mutu babu. Man sing ada Gung Haji, Gung Haji kartu mula orang patuh. Jiwané sukra yang ada Gung Ariana nak loyal, yang sing ada-ada. Ija man bong Bang Li sing meragané Bang Li. Awak. Oh, Bang Li. Man. Bang Li. Terkenal. Kalau tampil apa bong? Ah. Di becak. Gung Haji, lu misi tuh. Bang Li ini buat nih. Tahu. Atur Bang Li ini. Sing yang itu anak timbal balik. Pas sawitran ketemu seniman, oke, saling mengisi. Di sini. Oh, biarpun Bang Li Gianyar udah besik, dan sing ada seniman uling Gianyar, uling Bang Li bersatu. Duh, kapan ada penabuh kepak-kepak sih? Penabuh? Bener. Gabung Bang Li Gianyar. Bener. Tapi penabuh Bang Li Gianyar bergabung walaupun berkat bimbingan Ariana sama Gong Kar. Aku cacing awangnya. Yang penting ampura mundur. Ampura tuh kijang. Tapi jangan berkelewatan, Anda jangan coba-coba sebagai penabuh, anak-anak generasi. Kalau memang anak generasi, tolong, anak-anak muda, saya orang tua, tolong isi, mengisi demi melestarikan budaya seni ada di Bali berkat TVRI. Nah, oh. Artinya satu-satunya Media elektronik di Bali ulun pidan pada jani nu tetep. Tetep. Ah, tetep aja. Artinya berkesinambungan dinamika tetep. Yang udah tiban kue ini ke TVRI. Ampura, TVRI. Anda puas dengan saya. Tapi saya sekarang bertemu dengan legend. Untuk bertempatnya di mana? Di Peta. Dua Haji. Dua Haji ya. Ariano. Oh, ya. Sama aku. Terus hebat apa itu? Ini nih. Oke. Lagu wak parakan udah terus dengkak-dengkik segegong ajak ke Jogja. Ampura, segegong. Anak-anak generasi tolong dibantu. Bagaimana tetap eksis penampilan legend untuk menghibur masyarakat biar menyatu. Seniman dengan masyarakat bersatu untuk menghibur. Gini. Biasanya yang parakan kan ajak liu. Ya. Orang tuh ajak duo kan maparakan. Di jagat pejarakan. Benar, ben pejarakan, ada pejarakan, dia jagat. Aku nggak marah di parakan, ini kan benar nih, jangan nih, ya, nak dua aku, kasih ngerti. Ini dia caranya. Loh. Baga. Yen. Yen, jalan sini. Yen. Wong bego. Lu bego, Yen. Aku umpuk. Dong. Eh, sino lagi bener-bener. Aja, Pak. Oh, Dua Agung. Dua Agung. Dua kan ada Dua Agung kan, sing nawang Dua Agung nih. Eh, niki. Yang aneh bener Dua Agung. Wong Ariano. Nanti aku. Sino niki, sino. Weh, gelah antara pati lah. Oh, mungkin di, mungkin tak. Oh, mau ada antara pati. Yang kalian yang kita ngobrol. Hah? Nggih, nggih. Terus sebentar. Kamu ada kamu libur, Bapak. Titiang parekan palungguh sampun ngantor ring Pemedal Perwoso Kode, terus medal. Iwang titiang nikain.